28 verse number 19 sifunde incwadi kaYohane chapter 3 verse number 5 wakhona. Sizofunda incwadi ezahlukahlukeneyo ngegama lenkosi. Incwadi yezenzo chapter 2 verse ka 38 kuma 40. Ben ke sithandaze ndisindisiwe izono zami sixolelwe uYesu nami ndamamkela waba inkosi nomsindisi wempilo yami. Ndibulela ba ndibe ngumntwana kaThixo ngexetsha elifana neli esiphila kulo lokhu ngakwazi ukwehlukanisa abantwana bakaThixo kubantu abahamba inkonzo. Ngiyambonga ke uYesu owafika wabuhlangula ubomi bami. Le ncwadi esizayifunda kaMateyu verse number 19 singafunda apha esiXhoseni abanaso isiXhosa. Incwadi kaMateyu 28 verse number 19. Incwadi kaMateyu chapter 28 verse 19. Ke ngoko hambani niye kuzenza abafundi kuzo zonke iintlanga, nibabhaptize egameni loYise neloNyana neloMoya Oyingcwele, nibafundisa ukuba bazenze zonke izinto endiniyalele ngazo. Kodwa ke xa abantu beshunyayezwa kufuneke aba bantu benziwe babe ngabafundi bakaYesu, babe ngabalandeli bakaYesu. Injongo zokushunyayelwa kwevangeli kukwenziwa kwabantu ukuba aba bantu mabamlandele uYesu. Impazamo enkulu ukuba abantu bangamnaki uYesu basike balandele inkonzo, balandela abantu. Kodwa ipurpose, injongo yokuba kumuntu phambi kwakho lo muntu uza kukhanvasela uYesu, uzozama wena uba yiba ngumlandeli kaYesu. Kodwa xa kwenzekile kwaba khona abantu abathi siyakunanzika, siyamfuna uYesu, kuthiwa ke nibabhaptize aba bantu. Xa nibabhaptize kwigunya loThixo onguYise, niphinde nibabhaptize kwigunya loNyana wakhe. Okwesithathu nibabhaptize kuMoya Oyingcwele. Lento ethethwa ngalamazwi angathambalwa ithi into enkulu kakhulu. Okokuqala eligama lethu baptizo lisube litsho ukufakwa komuntu entweni angafeli, which means ufuneke aba bantu xa bebhaptizwa kuthiwa bayabhaptizwa bafakwe eluthandweni lwakhe uThixo. Akumele abantu ngokomthetho noba bayafundiswa, ufanele uba kufundiswe abantu asebeqalile ukuveza impawu zokumthanda uThixo. Ngoba abantu betrainwa befundiswa, bangaba abantu bafundiswa ukunikela bengekamthanda uThixo, bavele bathatha umnikelo lo bambeke emva uThixo, babe sebekhonza ngawo umnikelo bengamfuni uThixo, kodwa bakwazi ukuyenza into ekuthiwa mabayenze. Kanti uma ngaba abantu bethanda uThixo, then sithi sibatraina indlela zokukhonza uThixo babe bemfumene lo sifuna bamkhonze ngale ndlela. Igama lenkosi malibonke. Na uJesu ke uthi ke funeka aba bantu babhaptizwe
koko ukuthi baluve uthando lukaThixo, ngoba luthando lukaThixo olumenza umuntu akhohlwe zizono ebekade sithi zimnandi. You know, umuntu xa ingekamthanda uThixo uthi ngokwasindisiweyo afuna ukuhamba noYesu, afuna ukuhamba nezono zakhe, because akakalufumana uthando lukaThixo. Uthando lukaThixo xa luthe lafika emntwini lumenza ancame izinto ebesaziwa ezithanda ezi zinto, azisiye ngenxa yokumthanda uThixo. Ingezizo into azisiyiswa kuba kunyanzelekile ungene kule nkonzo esiyayo, uzisiyiswe yena kukumthanda uThixo. Igama lenkosi malibongwe. Now okwesibini, uma iBhayibhile ichaza ngoba babhaptizelwe kunyana wakhe, ngamanye amagama pha kunyana wakhe fanele aba bantu, ngoba kunyana kaThixo kutholakala ubabalo. Siyevana, ubabalo luza ngoKristu emntwini. Fanele baba abantu bakhonze beselubabalweni, ngoba xa bephuma elibabalweni noba iBhayibhile basayiphethe bangalwa, noba iBhayibhile basayiphethe bangathukana, noba iBhayibhile basayiphethe aba bantu bangenza into ezimbi bekhonza bengaphumanga enkonzweni, because baphumile elubabalweni. Lubabalo olubaqeqeshela ukuba bancame ukungamhloneli uThixo. Siyevana, lubabalo olundenza ndihlukene nenkonzo ndisekhaya, ndikwazi ukuyiphila into efunwa uThixo, nditrainwa lubabalo. Siyevana, kodwa xa abantu bephuma elibabalweni bengangenwanga, bengabhaptizelwanga elibabalweni, siyevana bathandekayo, bakhonza aba bantu bengenaye umuntu obohlwayayo kwizinto ezingafunwa uThixo. Ndithi ungaba ngumshumayeli, kodwa ube ngumshumayeli onezinto ezingekho right, because uphumile kwigrace kaThixo. Amen. Umuntu lo xa esiwa eyekukho, simbona thina sele embondombondo zizono, kanti umuntu lo uqale awe aphelelwe kukumthanda uThixo, ayeke umthanda uThixo, aphinde lo muntu aphelelwe aphume elibabalweni. Umbone umuntu bekade ekhuthele, umbone engasakhuthalanga, because nganaxesha bekhuthele belukho uthando lukaThixo luvutha. Siyafuna bathandekayo, ngeke umkhonza uThixo ungalingcamlanga uthando lwakhe, because uthando lukaThixo lwenza ungayibali imali. Uyabona xa ungamthanda uThixo uyabala, uthi ndizawugibela ngemali ethile enkonzweni, hayi ngeke, enkonzweni kuyanikelwa. Zonke ezo zinto zenziwa luthando olungekho, because once umthanda uThixo awubali imali, awubali uba uchitha malini ngokumthanga, ngokuba awuvakalelwa xa ukhonza uThixo umthanda. Kodwa la kumka uthando lukaThixo uyabala. Nindimandini uyabala uba yo ukuyedani ethile imali ethile, yo andinayo le mali, nayo just because you don't have, awunalo uthando lokumthanda uThixo. Number 2, waphinde wanelishwa lokuwa elibabalweni. Cela kube khona phaya kwabantwana, yegama lenkosi. Waphinde wawa elubabalweni, kube khona ozogada uSunday school phaya, ngegama lenkosi. Abantwana kaloku abayiqhelanga inkonzo ngamanye amaxesha, akukhonza bazi noba kuyasunyelwa. Waphuma elibabalweni. So xa uphuma elibabalweni uba nento yokungakwazi ukuyiphila, into oyithetha ngomlomo iyaphinda ikwehlule. Siyabona bathandekayo, yaphinda ikwehlule. Now uthi ke uJesu babhaptizwe. Okwesithathu, kukubhaptizelwa komuntu ebhaptizwa kusetyenziswa igunya likamoya oyingcwele. Once ke abantu basindiswe, ndifuna si-introduce yena namhlanje, umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ke ndifuna nazi into yoba le ncwadi kaJohn chapter 3 masiyifunde verse number 5.
Nkosi Bheki bandla lakho uyabona selomile limathise ngomsa wakho ngowethu uphelile thela umoya oyigcwele phezu kwabantwana bakho uso wakho umsebenzi libatshazwe igama lakho libatshazwe igama lakho. Ifuna ke sifunde le verse kuthiwa ke emveni koba bebhaptizwe kwigunya likaMoya Oyingcwele kuqalwe ke ngokuthiwe nibafundise. Waphendula uYesu wathi, njengoba abantu bephila besindiswa ngobabalo bagcinwa uMoya Oyingcwele abantu. Umuntu xa ebhaptizwa ngalo Moya Oyingcwele uyigaranti bangekawe. Ngekawe. Umuntu obhaptizwe uMoya Oyingcwele akulula ukuwa kwakhe. Na uJesu ke xa ethetha noNikodimo, funda ntombi. Waphendula uYesu wathi, ndithi kuwe inene ukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi, umntu akathanga azalwe ngamanzi nangumoya kaThixo. Ngoba xa usindiswa sithe uphawu lokuqala ngamanzi abonisa ukuguquka kwakho. Isayi luphawu. Uphawu lwesibini ekufuneka libe kumuntu othi ngenye imini uyezulwini luphawu lukaMoya Oyingcwele. Bawuthanga uzalwe ngamanzi. Funda. Ukuba umntu akathanga azalwe ngumoya ngamanzi nangumoya kaThixo, aphinde amanzi angabi wodwa abe nomoya kaThixo, akanakulawulwa nguThixo. iBhayibhile ithi ngeke alawulwe uThixo umuntu ongazalwanga ngezi zinto zimbini. Funda ihleli phansi. Ezelwe ngamanzi, because amanzi abonisa ukuguquka kwalo muntu. Once umuntu aguquke bathandekayo unikwa uMoya Oyingcwele. Once umuntu ayenza inkonzo yokuguquka unikwa ke ngoku isipho uThixo, hayi cawe uThixo. Esi sipho siphiwa bonke abantu emhlabeni abaguqukele kuThixo. Asinikwa abantu abajoyina inkonzo, sinikwa abaguqukileyo. Siso ke sisipho esidibana nalamanzi sikhuphe ke ngokumuntu ozawulawulwa nguThixo. Atsho ke ngoku azaleke lo muntu abe ngumntwana kaThixo, alawulwe uThixo. Zizinto zimbini ezidibanayo kuvela umuntu ozawulawulwa nguThixo emhlabeni. Ukuba ayenzekanga indaba yobhaptizo lukaMoya Oyingcwele ebantwini, abafundi bakaYesu ke babekho. Kuzaba khona abafundi benkonzo.
Kuzoba khona abantu abaloziyo usindiso kodwa bengenalo usindiso. Kuzoba khona abantu abathetha ngosindiso kodwa bengenalo bona usindiso, bengatholanga usindiso. Funda ntombi. Verse 6. Akuzalwa inyama negazi. Nake inyama izala igazi, but umoya uzala abantu bakamoya. Chapter 2 wesenzo. Le ndaba ayingokuthi ndithandaza kangakanani, itholakala kubantu abaguqukileyo. Ungakuzila ukudla kodwa bawuguqukanga, ucela umoya ingcwele ungaguqukanga. I-qualification yokuthola umoya ingcwele yi-repentance. Verse 38, chapter 2. Chapter 2 verse 38. Wathi uPetrosi kubo, guqukani ezonweni zenu nonke ngabanye. Nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu. Nibhaptizwe egameni likaYesu Kristu. Ukuze nixolelwe izono zenu. Ukuze nixolelwe izono zenu. Nize namkele isipho somoya oyingcwele. Nitsho ke xa senixolelwe izono zenu ngenxa yokuguquka, namkeliswe isipho esingumoya oyingcwele. Abantu abaninzi bayakhonza bamamkela uYesu, baphila ithuba elide bengazange bamthole umoya oyingcwele. Uma abantu besindiswa, bazalwane bami, besindiswa, ngeke uyazi indaba yokusindiswa noJesu, ngeke umazi, uphosakele kubhaptizo lukamoya oyingcwele. Asikho isikolo, akekho umshumayeli ongakucacisela ngoYesu, ucaciseleke, understand. Ngaphandle toba uzofumana le gift athetha ngawuthi enikezwa abaguqukayo. Guqukani ngabanye ezonweni zenu. Uthi ke lo mbhali ukuze zicikwe zixolelwe izono zenu. Nakuba nixolelwe izono zenu, uthi lo mbhali namkele isipho sikamoya oyingcwele. Isipho sikamoya oyingcwele sinikwa abaguqukileyo emhlabeni belandela uYesu, ukuze bamlandele uYesu bemazi kakuhle. Esisipho asehliswa kuba ndine anointing yokuba ndinayo, ndingakubeka isandla uwe kodwa ungamtholi umoya oyingcwele. Ibonisa lonto ukuthi apha phakathi kwethu akhona amandla, but amandla kangomoya oyingcwele. Amandla kanguye umoya onjani. Umoya oyingcwele is a source. Kule ndawo amandla atholwa kuyo, kodwa amandla kanguye. So bakhona abantu ababona amandla kuwo abantu, sibabeka izandla bawe, bavuka abantu bengenayo umoya oyingcwele kodwa bevuka bewile. Njengamadoda ayesiya eDamasko noPaul, amandla abonakaliswa kubo bonke, kodwa xa sele bewile bavuka bengenaye umoya oyingcwele. NoPawulos engenaye. Lithi iBhayibhile uPawulos wathola umoya oyingcwele ngosuku lwesithathu, indoda enguHananiya imbeka isandla. Lithi iBhayibhile wabhaptizwa ngamanzi omoya oyingcwele. Umoya oyingcwele akangomandla, he is God. Number 2, umoya oyingcwele
bazamama awustraglishi kuye xa ungumntu oguqukileyo, awusokoli. Umoya Oyingcwele akafiki usenkonzweni xa ungumntu oguqukileyo, akahambeli inkonzo, qha uhambela wena. Awuthi ube naye umoya Oyingcwele ube ufike enkonzweni. Akungqinelwa oshumayelayo ukuze ninike umoya Oyingcwele, kungqinelwa wena oguqukayo. Chapter 15 verse 8 apha kuzenzo mfundi. Because eyona nkinge egcwele emhlabeni nelimaza amabandla ukusindiswa kwabantu bathola uJesu kodwa bangafiki kubhaptizo likamoya Oyingcwele. Baptizo lukamoya Oyingcwele kuba abantu bamamkela uJesu kodwa bangafiki kubhaptizo likamoya Oyingcwele. Yicawe wrong, ayocawe. Ndim mna ndiza kuYesu. Bandithi xa ndiguquka ndingaguquki ngokupheleleyo. Yabona Johane uchaza ngoYesu, uthi uJohane xa iside uthi uyeza omkhulu kunami endingafanele nokuphatha imitya yembadada zakhe. Uthi jonga mna ndinibhaptiza ngamanzi kodwa yena uya kunibhaptiza ngomoya nangomlilo. Uthi ke ngoyingxaki anayo lo uzobhaptiza ngomoya uphethe umnyazo kwela. Kusuthi abakhe akababhaptizi njengoYohane. Sikhule pha emakhaya umngqusho lo singawuthengi. Kukho isingqusho sokuwenza umngqusho emakhaya. Xa ugqiba kungqusha uyathathwa la mngqusho kumama avelele kwindawo engathi inomoya othile, athathe la mngqusho awele. Kuthiwa kuYesu uphethe laa nto, umngqusho ungene phakathi embizeni kube khona ikafu iphumele ngaphandle. Umama akabuyi nayo laa nto, ubuya nomngqusho. Yabona xa kufika ukubhaptiza kukamoya Oyingcwele simamkele sonke uYesu, kodwa xa kubhaptiza abantu abemnye kuyasefwa xa kufika kumoya Oyingcwele. Emanzini uyangena nokuguqukanga. Sibambe le nto uyithetha sikufake emanzini futhi awujikwa uyangeniswa. Kodwa kumoya Oyingcwele xa bengena wena ungeni kumoya Oyingcwele because baspecial abantu abangena kumoya Oyingcwele. Yabona bakuthetha ngento emfiliba neconfuse abantu kuHoly Spirit. Omnye uthi ndizazela bandi naye soze athe fikile kodwa uthi andiqinisekanga. Ayingomadimoni moya Oyingcwele. Andizazi bandi amamkelana moya Oyingcwele. Kutsho wena usithi mamkela ungamazi. Chapter 15 verse number 8. Verse 8. Verse 8. Moya Oyingcwele yehla phezu kwami, thuma imvuselelo lelo kimi Nkosi. Moya Oyingcwele, Moya Oyingcwele yehla phezu kwami, Yehla phezu kwami, thuma imvuselelo, thuma imvuselelo kimi Nkosi. Ndiyabona masiba sisemvuselweni wandithi. Kodwa uma kwenzekile yimka letende umoya Oyingcwele ngehlanga ikuphosile imvuselelo. Imvuselelo ikuphosile kuba izawuthi ukusongwa kwaletende ushiye kungena mvuselelo because imvuselelo ifikiswa ngumoya Oyingcwele
kuwe. Yabona nje masigida apha nje uyawukhumbula ukugida kwethu kodwa uhlale ekhaya kungekho nto ephinde ibekho. Because imvuselelo iza nomoya. Mangala abantu bebengqina bephakamisa izandla besindiswa bethente bethi uYesu bancedile kutheni bengasabonakali. Imvuselelo abayifumana, imvuselelo ikumoya oyingcwele. Verse number 8. uThixo ozaziyo iinhliziyo zabantu. uThixo owazi inhliziyo zabantu. Kunzima ukuyidoja le nokuzenzisa kule. uThixo wazi inhliziyo zabantu. Wabonakalisa ukuzamkela inhlanga. Uma ke ekunika umoya oyingcwele ubonakalisa ukwamkelwa. Kwamkela. Wabonakalisa ukuzamkela inhlanga. Ngokuzinika umoya oyingcwele. Ukuba asinike umoya onjani? Oyingcwele. Wazi intoni uThixo oqala? Inhliziyo. So kusho ukuthi ka ekunika umoya oyingcwele uyibonile inhliziyo leya. Ukuba iguqukile. Uma usindiswa suba nexhala ngemfazwe nezinto zobhekana nazo. Kodwa yiba nexhala lokuphoswa sisipho. Because once ube nesipho sikamoya oyingcwele nokuba singakanani imfazwe ezikulindileyo uzawudabula phakathi wena. Futhi uzokoyisa noba uphuma emzini mna wezangoma zodwa. Salwa sisangoma wonke umuntu ophako wena isisangoma. Futhi akondlu ongakwazi uba free kuyo uba uthandaze. Kodwa mangaba uthole umoya oyingcwele uzodabula. Futhi udabule kutshintsha izangoma sidumise uThixo wakho. Because xa uthola umoya oyingcwele uthola umuntu ozokwenzisa intando kaThixo phakathi kwabantu abangayifuniyo. Awuthola umoya oyingcwele, awuthole umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele uza kuhambisa kwindawo abantu aboyiswa kuzo. Kodwa wena uhambe. Inkonzo ikumoya oyingcwele. Isalvation, insindiso yaziwa umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele emakholwa noba ungalila if ukuguquka kwakho akungqinelwa uThixo awunikwa umoya oyingcwele. Linyani elilizwe lithi ngomoni omnye oguqukayo kuyajatshulwa ezulwini. Kuthi uma umuntu eguquka ayonto yalapha le. Yinto eyenzeka phakathi kwakhe noThixo. Abe sehola uThixo isipho asipha lo muntu obuyela kuye. Ebonakalisa ukumamkela lo muntu ekhayeni lakhe. This is a sign. Uyasika sawuthola umoya oyingcwele awubinayo lento ithi abandamkelanga aba bantu kule nkonzo. Ineke. Bonke abantu abakhonza besithi andamkelekanga ndiyababona bandithandi. Banento bangazange bayithole ebavumayo uba ngabakaThixo. Noba uphuma emzini uhluphekile ubuzandamayina uthi ndiyasokola liyaphela igama elithi uyahlupheka. Uvela ube ne-confidence engummangaliso just because you receive isipho asinikwa noma ngubani. Isipho sikamoya oyingcwele siyalinda abantu baguquke
ngokwenyaniso. Incwadi yabaseEfese chapter 1 verse number 13 khawuleza. Na umoya ngcwele ukuba ngaba ukuphosile. Phosile umoya ngcwele. Uzawuva uJesu imizuzwana inyangana buyumva. Verse 13. Nani ke nimanywe noKristu nje. Nimanywe noKristu nje. Nizivile indaba ezimnandi. Ngowabantu abaphendukile, ngowabantu abaguquka inyaniso, ngowabantu abashiyileyo. Eli gama lithi uguquka alithi ndikhethe inkosi, lithi uyekile ukwenza into ezirongo, inkosi efika uzenza. Igama elithi uguquka lithi ndiyekile. Yonke abantu asinzwa ngalanyanga nasinzwa ndabugqibela utywala ngoku yandanikeka enkozweni. Ndagqibela ngale xesha. Nokucinga amankazana ndagqibela before ndiyofika. After ndimamkela uYesu zange ndiphinde ndibe nento yakwenza. Ndastopa ukwenza izinto ezimbi. Ndayeka. Ndaye emanzini ndiyekile. Hayi bamanzi azawundiyekisa. Uyekile. Practice ubulungisa. Uyogcwalisa ke ngoku ubulungisa. Then once ke ngoku yeka ukona uthi xa ifumane inhliziyo yakho, iBhayibhile ukhupha isipho. La mfana obizwa ngoba ngunyana wolahleko waguquka evuma ephakathi kwehagu. Wanda usuka ndiye kuba undithi ndonile, ayenzi into yokuthandaza uthi wonile. Kulindeleke emveni kuthe wonile uzakwenzani ngalento yokona. Uyalindwa. Njengoba usithi ngumoni nje uzawuyeka. Nekuzawuloko usithi ngumoni, uzawuloko uthi ngumoni, uzawuloko uthi ngumoni. Uyabona xa ukuthandaza ungekamamkeli uYesu, every time uthandaza izono zakho ziyavela. Kodwa xa sewuthandaza umthandazo othi Nkosi uJesu ndiyabulela, ndiyakwamkela, izono zakho ziyasithela. Awubinalo umthandazo ohlela uzijwabulela. Undiyinto engento, ndingumoni, umlomo wami untshuntshu, usithuke. Yaqala ngoku bese kuvela ukumbonga uThixo. Umbulele uThixo ngenceba akwenzele yona. Na inguquko yiyo eyenza abantu esibakhonzisayo bamthole umoya ngcwele. Uyabona xa udlala usenzelelela lisenzela abashumayeli ungekanyaniseke nguqukweni, forget about the Holy Spirit. Libala ngoba umoya ngcwele akakwehlela. Funda sithandaze khawuleza. Nani ke nimanywe noKristu nje. Nimanywe noKristu nje. Nizivile indaba ezimnandi. Nive indaba ezimnandi. Ezichaza ngenyaniso yosindo. Zichaza ngenyaniso yosindiso. Nazamkela. Niyabona ngo niyanqina uba kukho into eshunyayelwe apho yahlukileyo. Nizawuthi uba nimtholanga umoya kaThixo. Kuphinde kufike enye itende nithi nithole enye into ehlukileyo. Siyafana. Nobe ningaphosisi, nobe nithole into yahluka uba nibuye umva. Iyanifudumeza yona lento ifikayo. Kodwa kuhambeni kwexesha niye niphola ngoba aniyitholanga le egcina abantu beshushu. Kukho into egcina abantu bevutha, abanasizini. Abanayo tu isizini. Ke ndandithetha nandathi nasindiswa mna behamba abashumayeli
funda sinzwa nge-last day ndingaze uphinde kusasa ndiye etendeni. Kodwa into eyandisizayo kukuguquka, because le nto yokuguquka yayenza inkonzo yaqhubeka. Ukuguquka kwenza into yoba ibekho inkonzo apha kuwe, ungayofuna nkonzo, ibekho apha kuwe inkonzo, bese uyokhonza nabazalwane. Ikhona inkonzo kuwe ngaphakathi. Funda na nizamkela indaba zenyaniso. Ke ngoko uThixo waphawula uThixo aba bantu abeve inyaniso funeka bephawuliwe ngumoya oyingcwele. owathenjiswayo. Umoya oyingcwele wathenjiswa uba bonke abantu abakholwa kuYesu bazawunikwa umoya oyingcwele. Holy Spirit, umoya oyingcwele ugcina aba bantu baguqukileyo lihlala ilizwi libahlaba njalo, bahlaba njalo. Holy Spirit, bantu abaphendukileyo. Uyabona uba umoya oyingcwele kuphosile, ndikuxelela inyani, i-salvation zawulala engcwabeni ungayazi. Ngoba uYesu yembulwa, yatshilwa uYesu. Awuguqukile awuzodinga noba side sikubeka izandla, sawuthi sibeka izandla abantu aba, ngoba umoya oyingcwele uzakwehlela abantu. Siyevana bathandeka, uzakwehlela abantu, uzakwehlela abantu. Yiyona nto esisho ngayo loo nto uba bazawubhaptizwa abantu abakholwa kuYesu, bazinikele kuye ngokuphelele, bazawunikwa esi sipho. Sisho ngaloo nto. Asimdawuthi umoya oyingcwele uzawuyenza le nto sithetha ngayo. Funda khawuleza. 14. Kuthiwa kumoya oyingcwele ubaphawule uThixo aba bantu ngomoya onjani. Kukho imark ephila kubantu abaguqukileyo. Yiyo le nto ungasoze uphile nje. Kukho imark ephila kuthi. Kukho imark ephila kuwe xa usilisiwe umoya oyingcwele. Verse number 17 isithandazo. Verse 17. Ndiyamcela uThixo wenkosi yethu Yesu Kristu. Basindisiwe bamamkela uYesu, kodwa ndicela uThixo wenkosi yethu Yesu Kristu. Pawulos uthandazela uba behlelwe aba bantu, ngoba aba bantu abazoba ngabafundi bakaYesu funeke babe nalo uphawu lukamoya oyingcwele. Ngoba ngeke bayive into efundiswayo abantu abangenamoya oyingcwele. Abantu abangenamoya oyingcwele bakhula, abakhule kumoyikeni uThixo, bakhule koyikeni abefundisi not uThixo. Abantu abangenamoya oyingcwele bakhula ekoyikeni iinkokeli, hayi uThixo. Bantu abangenamoya oyingcwele bakhula ekoyikeni iinkokeli zabo necawe yakho. Umuntu akakwazi ukuthi azimele siya kwenye inkonzo ubaleka nje omnye umntu, because ukhula umuntu ongenamoya oyingcwele kwicawe, akakhuli ekoyikeni uThixo. Uyakwazi ukumona uThixo kodwa akafuna uyiphazamisa inkokeli yakhe. Xa ungenamoya oyingcwele usengxakini engummangaliso. Uyaqhwetheka. Abanye ngenxa yokukhula nokukhonza nokuba nethuba elide bekhonza nathi, sibone uba masibenze abashumayeli. Siyevana no-chorus leader, ba-chorus leader bengawazi amandla kamoya oyingcwele. Bayifunda inkonzo futhi bazifunde nelwimi bazithethe bengenamoya oyingcwele. Iilwimi zibakho, umoya oyingcwele engekho kwaba namhlanje. Moya oyingcwele. So umoya oyingcwele funeke simazi uba umoya oyingcwele ukhona. Uyinto ephilayo, ungumntu ophila emntwini. Once uprofete, once wenza izinto uhlabelele, wenza into enkonzweni, but wehluleke kuphila i-character kaJesu. Yabona, hayi kwam
kukho into endingakwazi ukuba ndiyivumele phaa nasebantwaneni bam ngenxa yale nto kaHoly Spirit. Abantu bam bavumele bafane nabantwana babantu abangakholwayo. Kanti uphuma komntwana efaka amacici eziphumulweni, efake imibhono eyinto engeyiyo le wena uyiyo. Umntwana akufunekanga akuthiwa makasindiswe ngoba usindiso lubaba. Umntwana futhi awusoze umenze umntwana asindiswe ngenkani, akulandele igrace ukusindiswa komuntu. Futhi umntwana ngabe umnyanzele uma makasindiswe kuba nawo unyanzelwanga uthola igrace. So kufuneka umazi umntwana ba ufumeka umuntu ukuze asindiswe enzelwe ubaba, awuthi makasindiswe. Kodwa umntwana funeke umntwana akwazi ukukholwa kwam, amazi uThixo wam njengokuba nexhwele lalapha ekhaya ubelazi. Na umntwana wam afunekanga athi intombazana aphume ambaze kum. Especially ngokuba ndiyilida ngoku ndijongwe phaa ngomakhelwane but lo usindiswe uphila njani. That's the Holy Spirit ondenza ndithi ebantwaneni bam, bantwana bam kuzawuhanjwa ngolu hlobo. Because uMoya Ngcwele ukwenza ube ne-authority yokuthi xa uthetha babhawe abo uthetha kubo. Moya Oyingcwele usenza sihlale emizini yethu. Andikwazi mna ukuyeka abantwana bam kuba ngelakhi nomnye umama ndithi ngelakhi ndizele amantombazana odwa. Njengoba ndistraight kangaka nje evangelini ndizele amantombazana ahlupha ngawo ahambaze. Aliboy igama lenkosi. Ndizele amantombazana mina futhi ndathi ndisawazala amantombazana le nto yoba ndingumshumayeli ndithengela impahla ngabantu. Ndandizikhetha ibhlukwe zabantwana, le ibhlukwe le. Lo mntwana uyintombazana usemncinci akazinto. But andizokwazi uba andimvumele ndimnxibise ibhlukwe mna azathi xa imdala ndithi irongo le. Kodwa ngelaa xesha bemncinci bendimfaka ezibhlukwe mna ngokwam xa sele mdala ndithi irongo. Irongo kanjani? Beyinikwe ndim engazinto. Because lo uthanda ibhlukwe ulandela laa nto umenze yona esemncinci. Wambethelela kulaa nto kaloku wena. Because le nto incinci apha sisiqu yinyama. Umoya walo mntu mdala uyazibamba zonke into ezenziwe kubo. That is why i-devil worship uSatan akayibambise indala, ubamba usana lusekunina. Now nansi nephezu uHoly Spirit uguide abazalwane nendlela ohlala ngayo xa ulikholwa ngeke kube nayo. Bazamam ayikho inkonzo ethi makudliwe izolo tu, ayikho. Alikho ibandla elikhuthaza abantu baba bayizonweni. Once uYesu mamkele uxelela ubuyesu uxolela ntoni izolo, futhi ufika enkonzweni inkonzo sithi ziyekeni izolo. Kodwa ukwazi uziyeka because awunawo amandla ngokuyeka izolo. Umoya Ngcwele nothetha ngabaza bam abantu abaninzi ezikonzweni thethwa ngazo kuthethwa ngegift zikaMoya Ngcwele, akuthethwa ngoMoya Ngcwele. That's why sinabashumayeli abakwazi udivorce abafazi. Sinabantu abakwazi udivorce abafazi beshumayeli bepowerful. uMoya Ngcwele ngowesimilo, simphiwela isimilo. Abantu bayinkonlelo simphiwela isimilo. That one. uYesu uthuma abafundi bakhe akakafiki uMoya Ngcwele. Wathuma bengenayo uMoya Ngcwele. Hambani yoshumayela. Bashohamba boshumayela abafundi bakhe, bafike bashumayela phaya baphilisa abantu ngegunya abathatha kuYesu. Because uMoya Ngcwele asiphilisi ngaye, siphilisa ngegunya likaYesu. That is why noba umuntu esenza amanyala ebeka isandla abantu bazi imimangalisi yabonakala, kodwa amanyala akho akanaMoya Ngcwele umuntu osemanyaleni. Na uMoya Ngcwele ke simnikelwa
ukusigcina. Umculo wasewisile uthi wenza ngcwele amakholwa. Kusho ukuthi isalvation yomuntu kuzikwazi ukuqhubeka idinga umoya ngcwele. So kule ndawo thina sishumayele kuyo wefa kuyo, kufuneka umoya ngcwele ke waqhubeke wena phambili. Once umoya ngcwele ungabi naye uzawuhlehla umva kuleso ivile. Ewe abantu bafika beme kwindawo ethile, kuthatha umoya ngcwele ahambe naba bantu ebanika ubunzulu balo Yesu abafike kuye. Funda mntaka, funda mntana mstandaze, funde khawuleza. Ndiyamcela uThixo wenkosi Yesu. Ndifuna sihlale kuye ke umoya oyingcwele, sithethe ngaye. And umoya oyingcwele xa isehla kuwe uzamva wena. Kodwa wena osawuredi noshiyileyo, funda. Ndiyamcela uThixo wenkosi yethu Yesu Kristu. Ndiyamcela uThixo wenkosi yethu Yesu Kristu usasidima ukuba aniphe umoya wobulumko. Ake anike aba bantu umoya wobulumko. Anityhilele uThixo. Once umoya oyingcwele ukubhaptize ubizwa ngoba ngumoya wantoni? Wobulumko. Uyalumka xa umoya oyingcwele efikile. Uyalumka, thola ukuhlakanipha. Ungayanga esikolweni vele uhlakaniphe. Weqitha umuntu ebheke esikolweni. Mehlule. Moya wobulumko. Hamba. Anityhilele uThixo. Achile lo moya uThixo. Ningamfamfati. Hambe noThixo ongamqondiyo. Ungaqiniseki. Sawusindisiwe kodwa ungathini? Ungaqiniseki tunge salvation. Ngamazi uThixo. Phofu umshumayele ngamandla kodwa ungamqondi. Yabona. Siyathandaza. Divame ukuthi lento kwakuthiwa yi-COVID. Lanto yacacisa uba abantu bathetha ukuthi abangamqondiyo. Ndathi mhla yaqalelwa lanto kwathiwa uyavala. Nenze Western Cape. Wathi unkosikazi sebusuku sihleli kwelacala wathi tata babe kuthiwa ndinegunya kweli bandla kanti masingahambi. Ndathi unkosikazi icawele inakabane inabanikazi bayo. Inye qha into engasinceda. Masigoduke nkosikazi. Uthixo usinike umzi. Sizawufika kulamzi wethu sifake izipika zethu, ila izipika zethu phandle. Sisibeke izipika zethu phandle. Singathuli. Ndifuna nkosikazi kwenziwe uadvertise imvuselelo. Njengoba kuthiwa makuyeke nge-28 ku-advertise imvuselelo mfana moyifake ku-Facebook. Ivele kumuntu wonke wakukho imvuselelo eqalayo. Kuthiwa makuyeke ukhonza khona imvuselelo eqalayo. The Holy Spirit wenza ube nalento kuthiwa yi-boldness. Into endandinayo yayithi izawugqitha lento. And sishumayela uYesu ongehlulekiyo. Sabuye sithi ukuze nimazi. Kungingoma esasicula thina kudala futhi sasingaculi nje. Sithi yole lento. Yandisiza yandivusa sendifile. Sinabantu thina ababe HIV positive begulela ukufa. Kwafika ivangeli kaKristu kuba belele. Bencanyiwe bengasahli. Laba phakamisa abo bantu sigida nabo. Sinabantu thina babe ne-TB. Isesulela i-TB sikhonza nabo. Siphume singesulelananga ngezifo. Kibo apho kukuthipha lokhu losulelwano.
but umoya ingcwele xa ingekho uThixo simlinganisa nogqirha. Umoya ingcwele xa ingekho uThixo simfanisa nodokotela. Uyayeka uba ngumdala alingane nengqondo yabantu abanike ingqondo. Uyabona ndikubalisele zonke izinto abantu abathi sowusindiswe kuthi unazo nesimnyama uhamba nzima u1010 funeka ukhululwe ngabaprofeti ngabantu abangenamoya ingcwele abasadinga ideliverance. Because once you baptize, you are baptized ngamanzi omoya ingcwele, uJesu umboni njengonyana kaMaria, umbona njengoKristu. Into yayibangela uPetros athi ukuba nguwe itsho ndize. iRevelation owayitholayo umoya oyingcwele. Niva umoya ingcwele, umoya ingcwele uqinisa le ndaba yokuba uYesu ungenile. Akho nto mani ithe xa uyisela uthi ndiyamamkela uYesu yevakala isehla, but ithi kuzibe khona kuwe kufike umoya ingcwele. Uthi lo mbhali uza kunityhilela uThixo, uza kunityhilela uThixo. Umoya ingcwele uza kunityhilela uThixo, tyhilela uThixo. Na umoya ingcwele uzawutyhila uThixo, tyhila uThixo apha kuwe umazi uThixo. Matthew 16 verse number 16. Siyavala ngayo sithandaze. Umoya wami Nkosi ulambele wena sengi dinga wena. Moya wami Nkosi yami, Umoya wami Nkosi ulambele wena Nkosi, ulambele wena sengidinga wena amakholwa azinikele ngokupheleleyo kuYesu. Njengoba kushunyayelwe kakhulu inhlambuluko apha, kushunyayelwe inguquko kakhulu apha. Uba ngabe uyenzile lento ethethwa nguThixo yenhlambuluko yokuguquka kwakho, isipho sikamoya ingcwele sifanele uba sibekho phezu kwentloko yakho. Nkosi, ndicela umoya ingcwele. Yabona sizawuthetha ngaye madoda. Umoya ingcwele nguye amabandla sifa nje amabandla abulawa kukwanda kwabantu abamkela uJesu kodwa umoya ingcwele bengenawo. Nefellowship yabantu abakhonza bengenamoya ingcwele ayinaluncedo tu. Ukukhonza kwenu yonke imihla akuncedi kwakhona xa nikhonza kodwa ningekho kumoya ingcwele. Kuba shushu nje enkonzweni, gida amakhorasi beshushu kodwa akukho impact, akho nto eninikana yona ningekho kumoya ingcwele. Ayonkonzo umoya ingcwele ngekho. Nentshumayelo esizenzayo xa sizenza umoya ingcwele ngekho, akho kuhlabeka, akho kuzisola. Ngenxa ukhonzayo uvela uphinde emva, uphinde emva. Ube nelishwa lokuthi ubhubhela phezu kwezinto, ngoba wena wenzela thina, woyika thina, awukhuli ekumoyikeni uThixo. Kanti ukukhonza fanele uba uye ubhekele ezweni, uyawusondela kuThixo. Yini lento yokukhonza yonke imihla kodwa kufane? Fellowship siye sisifa isazela kodwa uvele emthandazweni. Fanele uba xa sibuya enkonzweni sibuya sinomceli mngeni ethi ndiyolungisa. Funeka kube khona into ekugwebayo xa ukhonzile
ekusaphambili. Yini lento kuya enkonzweni kufane nokungayi? Noshumayelayo funeka angashumayele nje, funeka ashumayele connected nomoya oyingcwele ukuze asazi uba sidingani. You need the Holy Spirit. Moya oyingcwele. Funda le verse khawuleza sithanda zethu baba. Waphendula uSimoni Petros wathi, wena unguye uKristu. Oyingcwele ke utshila uKristu. Yabona laba bantu ababesithi kwintombi yaseSamaria asikholwanga ngoba sive ngawe, babefike kule revelation yokutshilelwa ngomsindisi. Uye umoya oyingcwele okwenza ubukade ubulela uncoma intoba kwafika obani ukuze nditshintshe, kwafika obani ukuze ndikhululeke, kube sekutshintsha. Wafika umoya oyingcwele abesesithi no, bafika bephethe ubani. Then barivile, umoya oyingcwele urivila lo uzisiweyo. Lesizathu esibangela uba kube khona abantu bakampostile ubani ngabantu abangafikanga kumoya oyingcwele apha. Once abantu bafike umoya oyingcwele abamfuni umpostile, bafuna uThixo kampostile. Once abantu babhaptizwe ngumoya oyingcwele ngeke kube khona umuntu odlala ngabo. So funeka kungashunyayelwa repentance, kungashunyayelwa nguquko emabandleni, so that kudlalwe ngabantu, because umoya oyingcwele akezi ngaphandle kwenguquko. So funeka ushunyayele ivangeli lezinto, ushunyayele imali, ushunyayele promotion, kuthethwe nge-material things, because ezi zinto azisazeleni. Ngeke uguquke ngalanto, ngeke uguquke tu kuthiwa you shall receive your marriage. Your marriage is coming. Imali yakho yes, akho mntu angaguquka pha, akho nto iguqula mntu kulaa nto. Intwana yenza abantu ga babe confused, babe nestress ekugqibeleni ngoba ithi ifike le mali kaMshumayeli. Abantu bane-depression because ayithi ifike imali kaMshumayeli. Abantu bayamyeka uYesu, bancama inkonzo, bayothwala, balandela abantu abangathi bazobenzela imali ngokukhawuleza, badinwe zicawe ezibathembisa into engeziyo. Ukuze sikwazi ukudlula kwaba abantu abashumayela le mfeketho, we need the Holy Spirit. Moya oyingcwele ke ukwenza ndingakhonza ubishop, kodwa ndibona uThixo kaBishop, ndigqithe kuBishop, ndingafuni yena, ndibe nomdla kuThixo kaBishop. And uThixo kaBishop angabi ngokaBishop, abe ngowam. Until uThixo abe ngowakho uzomhlonipha. uThixo sengomntu, sozumhlonipha, uzomthelela, uzohlonipha umnikazi lo unoThixo. Ndiva kuhle ndithi until uThixo umenzo wakho, as long uThixo sengompostile, uzokoyika umpostile, sozumoyika uThixo. Ilizwe lelo kuba umpostile ngeke akwazi ukukutshilela lo Thixo wakhe. That is why uPaulos ethandaza sithi ndiyacela uthandaza uThixo. Akakwazi ukuyenza uPaulos lento yokubanika umoya oyingcwele, akakwazi ukuyenza. But uPaulos unenimba ngabantu abasindiswe bamkela uYesu azobashiya bengena moya oyingcwele, because wazi mhlophe uPaulos ba aba abangqina namhlanje sasa bazawuyeka, because akekho ngahamba nalento engatholanga lento sayitholayo. Mamela ndinixelele, uYesu akanazo i-defenders emhlabeni. Udefendelwa ngumoya oyingcwele qha. uYesu akanazo defenders, akanabantu uYesu abathembileyo abangamnceda. Kwinkundla zakwaPilato uYesu wema yedwa, abafundi babekhona bemthanda, bachasela. Mamela ndikuxelele inyaniso msulwa, nawe xa ungena kwizinto obhekana nazo, amakholo okhonza nawo ungawasola kuba ungazi. Xa ungena emfazwe funeka ungene wedwa,
akekho ozongena nawe kukhutha umoya ingcwele cha. So ke kwazi uhamba noThixo without the Holy Spirit. Noba uyahlabelela uhlabele komzuzwana ayo ndawo yakho. Noba uyasumayela usumayela la phezu komhlaba akho uyakhona without the Holy Spirit. Na mamela ke ndiyathandaza nani ngiyathandaza. Na kufuneka wazi ube nale hanga ube nenhlanga. Ethi uJesu sandimtholile kufuneka ngithole umoya oyingcwele. Siyathandaza. Na uthini uPetros uthi uPetros ephendula wena unguye uKristu. Uthini uYesu? Wena unguye uKristu nyana kaThixo ophilayo. Waphendula uYesu wathi kuye. Waphendula uYesu wathi kuye. Unethamsanqa wena. Petros unethamsanqa. Simoni nyana kaYona. uYesu akabonanga moto namzi kaPetros namali yakhe ukuzathi unethamsanqa. But uYesu ukhuluma lamazwi ngenxa yerevelation, ngenxa yesambulo, ngenxa yesikhilelo, ngenxa yobuPetros econfessa ukuthi uYesu ngubani. You are blessed Petro ngoba undazi. Awusikelelwa ngoba sawuthola umtshado. Umtshado is not a blessing uThixo afuna uyazi. Umtshado akusona isibusiso uNkulunkulu ongasikuphongoze ngazo uspecial sabantwana bakathi umtshado ngowamakholwa ngowamahedeni. Umtshado yinto eyasekwa ibibekho. This is not a blessing. uthi kodwa ayidala bonke abantu abadala umndoda nomfazi wathi mabathathane wayesebabless ekuqaleni. Eso sibusiso asifiki ngoba sekufika uJesu. Eso sibusiso sesendalo. Uthi ke yaqala uthi you are blessed because uyandazi. So siyathandaza. Now you are blessed Simon. Kuba lento akuyitshilelwanga kumuntu. Lento akukho umuntu okucacisele ngayo. Uyitshilelwe nguBawo osezulwini. Lento itshilwe nguBawo esezulwini. Ayambule ngoba uBawo esezulwini ukuxhumana nawe ngomoya oyingcwele. Awusoze uyazi indaba yesalvation until ufike umoya oyingcwele. Uzayizama yona, uzayizama shayimayo, uzayizama salvation uzayizama kodwa usoze kude uyazi. Na ilishwa ke nali xa umoya oyingcwele kuphosile esikhundleni sakhe kuzawungena umoya walenkonzo okhonza kuyo. Esikhundleni sakhe uzawureplacewa ngumoya wecawa. Umoya wecawa ingokaSathane kwamakholwa. Njengoba nasebholeni xa nidlala ibhola kukho umoya wasebholeni, etywaleni kukho umoya wasetywaleni, nasenkonzweni kukho umoya wenkonzo. Futhi uyakwenza umoya wenkonzo undiliseke ube right. Wenziwa ngumoya wento. Uthi ke lo mculo wasewisile vale eBhayibhile yakho. Bezenza inkonzo bevuya ngomoya kaThixo. Umoya kaBawo besenza inkonzo bevuya kunene. Abehlangene nomoya kaThixo benza inkonzo behlangene bevuya kunene. There is a joy xa uphuma enkonzweni. Davide xa isithi ndavuya
uyabona xa ingekho umoya ingcwele ubona abazali sebengena enkonzweni babone besiya bathe chu akho nto ivuyayo, bone bekhathele baya enkonzweni uthi uDavide ndavuya. Bathi sebefikile enkonzweni babone bedangele uthi umbuzo babezokwenzani ngoba banalo uvuyo lalento bakuyo. Ngomoya kaThixo sima ngenyawo siyathandana esenza inkonzo evuya umoya lo kaThixo, umoya esenza inkonzo evuya umoya abantu besenza inkonzo evuya phakamise izandla zethu phezulu sizothandaza sonke ngegama lenkosi Yesu. Angeke ndibizele mntu ngaphambili, ngiqala nje introduction yale ndaba kaHoly Spirit. Ndifuna ukuchallenge wena ukuthi ngaphandle kwakhe umoya igcwele akukho into ongayenza. Challenge wena ba go back endaweni yakho, ufike ekhaya uthi Nkosi ndinesidingo salomuntu ekuthethwa ngaye. Uma kuphethwa umoya igcwele ndiyacela ke le ingatiphosi into. Mhlawumbe ungenzeka uphoswe nangamanzi kodwa umcele ke ngokule ndawo angaphosi umoya kaThixo. Umoya kaThixo, umoya kaBaba, abantu besenza inkonzo evuya bona umoya abantu besenza futhi sithukeleze evuya umoya abantu besenza inkonzo evuya kunene okuvula kulomthandazo. Baba siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Udumo Nkosi yamakhosi lukufanele nozuka impepho. Ubukhosi bonke Nkosi yamakhosi bungobakho. Nkulunkulu wonamandla onke sihleli phansi Nkosi usifundisa. Baba